Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Юратса тусан кирек мӗнле ӗҫе те чаплӑлантарса яма, усӑ паракан тума пулать. Шупашкар районӗнчи Эсекассинчи фермер ҫак каларӑша тӳрре кӑларать. Виҫӗ уйӑх ҫанталӑка уямасӑр, выҫӑлла-тутӑлла, кирлӗ хатӗрсем ҫитменнине пӑхмасӑр ӗҫленӗ халӑх. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен паттӑрлӑхӗ документла фильмра сӑнланӗ. Пӗр уйӑх чирлемелле мар. Пӗвер, пӳре хавшанӑ пулсан сыхлӑх эмелӗ памаҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирусран кама вакцинаци тӑвассине паллаштараҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Мускав хулинче пулчӗ. Почта банк пӗрлешӳ ертӳҫипе Дмитрий Руденкопа алӑ пуснӑ килӗшӳ республикӑра пурнӑҫа кӗртекен тӗрлӗ проектсене укҫа-тенкӗпе тивӗҫтерме пулӑшмалла. Раҫҫей чукун ҫулӗсен пуҫлӑхӗпе Олег Белозеровпа республикӑри заводсенче чукун ҫул валли кӑларакан продукци калӑпӑшне ӳстерес ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ. Сӑрпа Хусан чиккисене тӑвакансене халалланӑ ҫулталӑкра Чӑваш Ене Ҫӗнтерӳ пуйӑсӗ килсе ҫитмелле. Ку вӑл вӑрҫӑ ҫулӗсенче сӑнлакан куҫса ҫӳрекен интерактивлӑ музей. Олег Николаев Мускавра ҫавӑн пекех Интерфакс информаци агентствин ӗҫченӗсемпе те тӗл пулчӗ. Кӑҫалхи ҫӑмӑл мар ҫулталӑкра социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗ пирки сӑмах пычӗ тӗлпулура. Чи пӗлтерӗшли ҫитес 5 ҫул валли Чӑваш Республикин комплекслӑ аталану программине ҫирӗплетни, палӑртрӗ Олег Николаев. Унта халӑх хуҫалӑхӗн пур енне те шута илнӗ. Промышленноҫа та, ял хуҫалӑхне те, халӑх пурнӑҫӗн шайне палӑрмаллах ӳстерессине те. Ҫак тӗллевсене тӗпе хурса ӗҫлени хамӑр тӑвакан тупӑша та, ҫӗршыв хыснинчен уйӑракан укҫа-тенкӗпе те тухӑҫлӑрах усӑ курма май парӗ. Ҫак кунсенче Чӑваш Ене кӑшӑллӑ вирусран 1012 доза вакцина илсе килеҫҫӗ. Ӑна сывлӑх сыхлавӗн 11 ҫуртне валеҫме йышӑннӑ. Спутник Ви сыхлӑх эмелне камсене тата хӑҫан парассине паян Сывлӑх сыхлавӗн министерствинче пӗлтерчӗҫ. Хальлӗхе Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вирусран «Спутник Ви» вакцинӑпа ҫеҫ усӑ курма пуҫланӑ. 2021 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче тепӗр икӗ тӗрлӗ вакцина илсе килӗҫ. Вӗсене Новосибирскри «Вектор» тата Чумаков ячӗллӗ центрсенче хатӗрленӗ. Халӗ тӗрӗслев тапхӑрӗ малалла пырать. «Спутник Ви» вакцинӑпа чи малтан медицина, транспорт ӗҫченӗсене, вӗрентекенсене, социаллӑ тытӑмра вӑй хуракансене тивӗҫтерӗҫ. Паллах, хӑйсен ирӗкӗпе, тӳлевсӗр. Сыхлӑх эмелӗ ярас текенсен кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ ыйтусемпе ӗҫлекен хӗрӳ линие шӑнкӑравламалла. Унта ятарлӑ список хатӗрлеме пуҫланӑ. Документсене илсе сире хӑвӑр сипленме ҫӳрекен участока прививка тума чӗнсе илеҫҫӗ. Малтан терапевт пӑхса тӗрӗслет. Вакцина тӑвиччен ҫыннӑн пӗр уйӑх чирлеме юрамасть. Шала кайнӑ чирсем пирки те сиплекен тухтӑра пӗлтермелле. Мӗншӗн тесен пӗвер пӳре хавшанӑ пулсан, уйрӑмах инфаркт тӳссе ирттернисен, ҫак прививкӑна тутарма юрамасть. Вакцинацие 18 ҫултан пуҫласа 60 ҫулчченхи ҫынсем кӑна хутшӑнма пултараҫҫӗ. Сыхлӑх эмелӗ янисене тухтӑр тӗрӗслесе сӑнаса тӑрать. Ҫынсем хӑйсем те температура, юн пусӑмне виҫсе тата ытти сывлӑх улшӑнӑвӗсем пирки ҫырса пымалла, тухтӑра пӗлтерсе тӑмалла. Вакцинаци икӗ тапхӑртан тӑрать. Пӗрремӗш хыҫҫӑн виҫӗ эрнерен тепӗр хут прививка тӑваҫҫӗ. Шурӑ халатлисем вакцина янисен температура ӳсме, сӑмса хупланма, пыр ыратма пултарасса асӑрхаттараҫҫӗ. Регина Кубайкина, Юрий Марков, Республика. Сывлӑх енчен хавшакрах тата ватӑ ҫынсене чир-чӗр ересрен сыхлӑх тӗллевӗпе ветерансемпе инвалидсен ҫурчӗсенче сыхлӑх йӗркине уйрӑмах ҫирӗп пӑхӑнмалла. Паянхи кун республикӑра 10 социаллӑ объект изоляци йӗркипе ӗҫлет. Кунта вӑй хуракансем черетпе вунтӑватшар кун вырӑнтан тухмасӑр тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакӑншӑн вӗсем хушма тӳлеве тивӗҫ. Чӳк уйӑхӗн 16-мӗшӗнчен пуҫласа федераци саккунне ҫак тӳлевсемпе ҫыхӑннӑ улшӑнусем пулса иртнӗ. Пӗтӗм Раҫҫейре изоляци йӗркинчен ӗҫленӗшӗн социаллӑ ӗҫченсем тӳрӗ социаллӑ тӳлев механизмне ӗҫе кӗртнӗ. Сменӑна вӗҫлесен ӗҫченсем укҫине социаллӑ страховани фончӗ урлӑ тӳррӗн илеҫҫӗ. Интернатсем смена вӗҫленӗ хыҫҫӑн сотрудниксем ҫинчен информацие фонда ярса параҫҫӗ. Фонд вара тӳрремӗнех интернат ӗҫченӗсене укҫа-тенкине куҫарса парать. Чӳк уйӑхӗн вӗҫӗнче сменӑна вӗҫленӗ ӗҫченсем хӑйсен пӗрремӗш тӳлевне илнӗ. Демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн виҫҫӗмӗш е ун хыҫҫӑнхи ача ҫуралсан ҫемьене ача укҫи параҫҫӗ. Ҫӑмӑллӑх укҫине ача 3 ҫул тултариччен уйӑхсерен тӳлеҫҫӗ. Кӑҫал авӑн, юпа уйӑхӗсенче федераци бюджетӗнчен укҫа вӑхӑтра ҫитмен пирки кил-йышсене вӑл вӑхӑтра ҫитеймен. Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, малалла ку чӑрмав пулмалла мар. Ҫемьесем хӑнӑхнӑ йӗркепех ҫак пулӑшӑва илсе тӑрӗҫ. Раштавӑн ҫиччӗмӗшӗнче виҫҫӗмӗш ача ҫине паракан кашни уйӑхри пособи валли федераци бюджетӗнчен Чӑваш Республикине 82 ытла миллион тенкӗ ҫитернӗ. Ку укҫа раштав уйӑхӗшӗн тӳлеме ҫителӗклӗ. Ҫапла эпир ҫулталӑк вӗҫӗнче нумай ачаллӑ ҫемьесене кашни уйӑхри пособие хӑнӑхнӑ вӑхӑтра тивӗҫтерӗпӗр. Ҫак хушма тӳлев республикӑна килни Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич Николаев федераци правительствипе тачӑ ҫыхӑнура пулнипе май килчӗ. Социаллӑ тӳлевпе ытти ҫӑмӑллӑхсем пирки малашне патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ те хыпарлӗҫ. Ҫак тата ытти ҫӗнӗлӗхпе тӗплӗнрех «Гарант» компани паллаштарать. Патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗнче паракан ҫӑмӑллӑхсем йышлансах пыраҫҫӗ. Малашне кашниех хӑй тивӗҫме пултаракан социаллӑ тӳлевсем тата ытти пулӑшупа ҫӑмӑллӑх пирки хыпар илсе тӑрӗ. Унта ҫӗршыв шайӗнчи пулӑшу кӑна мар, республика тата муниципалитет ҫӑмӑллӑхӗсем те пулӗҫ. Хыпар патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗнчи уйрӑм пӳлӗме килӗ. Унтах социаллӑ тӗреве мӗнле илмеллине тата мӗнле хутсем кирлине ҫырса пӗлтерӗҫ. Ҫавӑн пекех суд приставӗсем мӗнле ӗҫ пуҫарни пирки те хыпарлӗҫ. Ку ҫӑмӑллӑхпа усӑ курас тесен хыпарсене йышӑнма кӑмӑл пурри пирки пӗлтермелле. Уйрӑм пӳлӗмрех хирӗҫлетӗп тесе паллӑ лартма та пулать. Тепӗр ҫӗнӗлӗх чирлекенсене пырса тивет. Вӑл ҫын йӑшнипе вӑхӑтлӑх ӗҫлейми пулнине кӑтартакан хутпа ҫыхӑннӑ. Раҫҫей Сывлӑх сыхлав министерствинче ҫак ыйтӑва уҫӑмлатнӑ. Ку ҫӗнӗлӗх раштавӑн вунтӑваттӑмӗшӗнчен вӑя кӗрет. Если работник числится в разных Енчен те ҫын темиҫе вырӑнта вӑй хурать пулсан, ӑна ӗҫлеменнине кӑтартакан хута пӗрре ҫеҫ параҫҫӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекенне ҫак больничнӑйӑн номерне ҫеҫ пӗлтермелле. Ҫӗнӗ йӗркепе электронлӑ майпа уҫнӑ документа хут ҫинчипе тӑсма юрать. Ҫакӑ дубликатсене те пырса тивет. Электронлӑ больничнӑйсене уҫма халӗ СНИЛС ыйтаҫҫӗ. Раштавӑн тӑваттӑмӗшӗнчен салтак атти тӑхӑнакансен тӗлӗшпе те ҫӗнӗлӗхсем пур. Ҫул ҫитмен пӗртӑвансене опекӑна илнӗ ҫынсен салтака каймалли вӑхӑтне тӑсаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫемьере 16 ҫул тултарман тӑватӑ е ытларах ача пуррисене те тата 16 ҫул тултарман пӗр е ытларах ачана амӑшӗсӗр ӳстерекен ашшӗсене те вӑхӑтлӑха салтак атти тӑхӑнассинчен хӑтараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов. Юратса тусан чи пӗчӗкҫӗ ӗҫе те чаплӑлантарса яма, усӑ паракан тума пулать. Ӳркенсе ӗҫлесен чӑн пысӑк ӗҫ те пӑрахӑҫа тухать, хисепрен каять. Иван Яковлев каланӑ сӑмахсем ҫӗр ҫинче тӑрмашакана уйрӑмах ҫывӑх, тет Шупашкар районӗнчи Эсекасси ялӗнчи Валерий Анатольев фермер. Юратса тӑвакан ӗҫӗн пархатарӗ пулатех. 2013 ҫулта вӑл ӗҫе пуҫӑнакан фермерсене паракан гранта тивӗҫнӗ. Унӑн паянхи ӗҫне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ курса килчӗ. Фермер хуҫалӑхне Валерийпе Надежда Анатольевсем 2016 ҫулта пуҫарса янӑ. Ун чухне банкран кивҫен илсе вӗсем хӑтлӑ та тирпейлӗ ӗне вити ҫӗкленӗ. Тепӗр ҫулах Анатольевсем грант илме конкурса хутшӑннӑ. Грант укҫипе пӗр ҫӗрсем илтӗмӗр. Пресс-подборщик утӑ пуҫтармалли ӗнтӗ вӑл 145-й. И доильный аппарат ӗнесем ӗрчететпӗр терӗмӗр те. Анатольевсем ӗнесен йышне ӳстерме палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе мӑйракаллӑ выльӑх хисепӗ 24 пуҫ пулсан ӑна 50 пуҫа ҫитересшӗн. Сӑвакан ӗнесен шучӗ паян 9. Вӗсене 20 пуҫ таран ӳстересшӗн. Анчах та ҫак тӗллеве пурнӑҫлама ҫӗр ҫитменни чӑрмантарма пултарать. Паян фермер хуҫалӑхӗнче 33 гектар ҫӗр. 11-шӗнче нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫитӗнет. Ытти лаптӑкра тыр-пул туса илеҫҫӗ. Пӗр ӗнерен пуҫарса янӑ хуҫалӑх малалла ҫирӗппӗн утать. Талӑкне кунта 100 литра яхӑн сӗт сӑваҫҫӗ. Каҫхине ӗнтӗ хуҫайкки килет, пӗрле пуҫтаратпӑр ҫакӑнта. Ирхине ман работник пур, унпа пӗрле ӗҫлетпӗр. Кунта ӗҫ пӗтеретпӗр те ӗнтӗ ҫуллахи утра уя каппӑр ӗнтӗ, утӑ пуҫтарма. Тырӑ вырма та каппӑр. А хӗлле ӗнтӗ вон ремонтсемпе ӗҫлетпӗр шалта. Ҫӗкленӗ витере ӗҫсем чылай-ха. Тислӗк кӑларассине механизацилемелле, скважина чавмалла, сырӑшсем вырнаҫтармалла. Хуҫалӑха малалла та анлӑлатса пымалла, тет хуҫалӑх ертӳҫи. Ҫапах та пӗччен йывӑр пулнине пытармасть. Валерий Анатольев кооператив йӗркелеме те хирӗҫ мар. Пирӗн таврара ӗҫлекенсем ҫук. Маннашкал ӗҫлекенсем пулсассӑн тепӗр пӗр-иккӗн кооператив создавать тума пулатчӗ, а кооперативпа ӗҫлеме питӗ ҫӑмӑл унпа. Унта пӗри пӗр ӗҫне пӗлет, хӑйӗн ӗҫне тӑвать, тепри тепӗр ӗҫне пӗлет. А кунта халь пӗр-пӗччен хамах сантехник, хамах сварщик, хамах агроном, тракторист, пӗтӗмпех хамах. Валерий Анатольев фермер хӑйӗн ӗҫне юратни тӳрех палӑрать. Мӑшӑрӗ Надежда каланӑ тӑрӑх, ӗнесем ӑна саспах пӗлеҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗхпе ӗҫлеме мана йывӑр мар. Вӗсене мӗнлерех лайӑх пӑхатӑн, ҫавӑн чухлӗ ытларах сӗт параҫҫӗ, тет Валерий Вячеславович. Шупашкар районӗнче Анатольев пек выльӑх ӗрчетес ӗҫе пуҫарнӑ фермерсем татах та пур. Кӑҫалхи ҫул 3 ҫын илсе грантовый поддержка выльӑх-чӗрлӗх усрас енӗпе 4 миллион и пӗр ҫын илсе 2 миллион растениеводство енӗпе ҫӗр ҫырли ӳстермешкӗн. Юлашки ҫулсенче Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерстви пӗчӗк хуҫалӑхсене аталанма пулӑшсах пырать. Ку вара ял хуҫалӑх продукцийӗн калӑпӑшне ӳстерме пулӑшать. 2012-мӗш ҫулпа 19-мӗш ҫул вӑхӑтӗнче выльӑх-чӗрлӗх пуҫӗ 11 пысӑкланчӗ. Ҫакӑнта ӗҫ вырӑнӗсем 5 те 7 раз пысӑкланчӗ. Выручка текенни 28 раз пысӑкланчӗ. Ҫӗрпе усӑ курасси тоже 6 ытра пысӑкланчӗ. Каласа хӑвармалла, ҫакӑн пек улшӑнусем пулса пырать вӑл ҫакӑнта грантсем пур пирки. Каласа хӑвармалла, 2012 ҫултан пуҫласа ҫак грантсемпе пуҫламӑш фермер, ҫемье ферми и халь юлашки ҫулсенче 2016 ҫултан пуҫланчӗ ҫак кооперативсем пулӑшассипе. Ҫак ӗҫсем малалла та пыраҫҫӗ. «Агроинновацисем» предприяти грант илме хутшӑнакансене кирлӗ хутсем хатӗрлеме пулӑшать. Халӗ предприяти ӗҫченӗсем районсене ҫитсе грант мӗнле илмеллине ӑнлантараҫҫӗ. Ҫитес ҫулта нарӑс-пуш уйӑхӗсенче ҫӗнӗ конкурс пуҫланӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Алексеева, Дмитрий Салманов. Чӑваш пики Мария Марковкина ҫак кунсенче менеджмент енӗпе Раҫҫей шайӗнче иртнӗ конкурса ҫурма финалта мала тухнӑ. Ҫамрӑксен ӑмӑртӑвӗ Владимир Путин президент пуҫарнӑ «Раҫҫей аталану ҫӗршывӗ» проектпа килӗшӳллӗн пулса пырать. Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекен Мария Марковкина малашне хӑй те услампа аппаланасшӑн. Ҫапах та ӑста ертӳҫӗ пуличчен нумай пӗлӳ пухмалла-ха тет вӑл. Ҫавӑнпа компьютерпа тӗрлӗ хӑнӑхтарусем пурнӑҫлать. Университетра пухнӑ пӗлӳ тавра курӑма анлӑлатма тӑрӑшни мала тухма пулӑшнине палӑртать ҫӗнтерӳҫӗ. Ку конкурсра компанине ертсе пымалла, ӑна лайӑхрах та вӑйлӑрах тумалла. Чи малтан пӗтӗм командӑсенчен пӗр пек компани. Эпир вӗсене ертсе пыратпӑр та лайӑхрах тӑватпӑр. Конкурсра ҫӗнтерекенсем Раҫҫейри пысӑк предприятисене стажировкӑна кайма пултараҫҫӗ. Ку, паллах, яш-кӗрӗме илӗртет. Телей кайӑкне тытнипе пӗрех, тет Мария. Унсӑр пуҫне финала тухакансене магистратурӑра вӗренме грант параҫҫӗ. Тӗп ӑмӑрту раштавӑн 9-10-мӗшӗсенче Мускавра иртет. Регина Кубайкина, Ульяна Пятакова, Георгий Кривошеин, Республика. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисен паттӑрӗсем. Ҫапла ят панӑ хальлӗхе документлӑ илемлӗ фильма. Чӑваш Республикин культура министерстви Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ фильм ӳкерессипе конкурс пуҫарчӗ. Документлӑ фильм тӑршшӗ 25 минутран сахал мар пулмалла. Ӑна ӳкерме хыснара 1 миллион та 200 пин тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Конкурса хутшӑнакансем чикӗсене ҫӗклекенсен паттӑрлӑхне туллин уҫса памалла. Фильм ӳкерес текенсен ҫӗршыв шайӗнче те тивӗҫлӗ ӗҫсем пулмалла. Кинокартинӑн тӗп тӗллевӗ – хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсен историне ҫӗршыв шайӗнче палӑртасси. Вӑл Чӑваш Ен кун-ҫулӗ кӑна мар, пӗтӗм ҫӗршыв историйӗ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисем Мари, Чӑваш, Мордва, Тутар республикисем тата Пенза облаҫӗ урлӑ иртнӗ. Чӑваш Енри чикӗ тӑршшӗ 380 километрпа танлашнӑ. 1941-42 ҫулта окопсем чавма 170 пин ҫын хутшӑннӑ. Чикӗсене 1942 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн вӗҫӗнче чавса пӗтернӗ. 3 уйӑх ҫанталӑка уямасӑр, выҫӑллӑ-тутӑллӑ, кирлӗ хатӗрсем ҫитменнине пӑхмасӑр ӗҫленӗ халӑх. Вӗсен паттӑрлӑхне ӗмӗрлӗхех асра хӑварас тӗллевпе Чӑваш Республикин культура министерстви пуҫарнӑ та ҫак конкурса. Вӑл раштав уйӑхӗн 18-мӗшӗччен пырӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков. Хӗллехи илемлӗ те асамлӑ тапхӑр ӳнерҫӗсене ҫак саманта пир ҫинче сӑнарлама хистет. Чӑваш Енри хӗллехи илеме Геннадий Исаев ӗҫӗсенче сӑнама пулать. Унӑн куравӗ Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче уҫӑлчӗ. Геннадий Исаев ытларах пейзаж ӳкерме кӑмӑллать. Куравра унӑн 100 ытла картинипе киленме пулать. Хӗллен кашни саманчӗ хӑйне евӗрлӗ. Ӳнерҫӗ ӗҫӗсенче вӗсем чӑн пурнӑҫри пекех. Пултаруллӑ ӳнерҫӗ аллинче асамлӑ киҫтӗк тӑван ял, аслӑ юхан шывӑмӑр Атӑл аттемӗр илемне туллин сӑнланӑ. Геннадий Ильич Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Аксарин ялӗнче ҫуралнӑскер ӗҫӗсенче те тӑван кӗтесне пӗлтерӗшлӗ вырӑн уйӑрнӑ. Этюдсем, картинӑсем пӗтӗмпех хӗллехи вӑхӑта кӑтартаҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ, вӑл кӑтартнӑ кунта Аксарин ялне, хӑй ҫуралнӑ ялне, Патирек ялне кӑтартнӑ кунта, Кукеҫ ялне кӑтартнӑ. Ун тавралӑхӗсене пӗтӗмпех йӑлт хӗллехи вӑхӑтра. Калас пулать, хӑйӗн туйӑмне, хӑйӗн шухӑшне, хӑйӗн ӑшри туйӑмсене вӑл ҫакӑн пек ӑнлавсемпе ман шутпа каласшӑн. Пӗрремӗшӗ ӑнлавӗ вӑл кичемлӗх кунта пур. Вот. Тепӗр ӑнлав вӑл ӗнтӗ шӑплӑх та пур кунта, кунта хӑтлӑх та пур. Геннадий Ильич хӗллехи тапхӑра уйрӑмах кӑмӑллатчӗ. Палӑртать унӑн ывӑлӗ Георгий Геннадьевич. Вӑлах курава йӗркелекенскер. Хӗллехи кун ҫуралнипех пулӗ ҫак ҫулталӑк вӑхӑчӗ уншӑн уйрӑмах ҫывӑх пулнӑ. Картинӑсемпе кӑрлач уйӑхӗн 12-мӗшӗчченех паллашма май пур. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, сыхлӑх йӗрки пирки ан манӑр.